Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туннэ удмурт кыл, сое одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон сярысь юаны ӝутын уз пӧрмы. Ӧтёно куносмылэн ужъёссы трос люкаськиллям. Соин вераськыны ӵектӥсько, малпасько, озьы ик шугъяськытӥсь юанъя, со экономика. Мугез вань, тани мар вера статистика. Рынокын мувӧйлы но чагыр эстӥськонлы дунъёс уг ни будо, нош тросгес поттыны газэз но нефтез асьмелэн уз пӧрмы. Озьы бере, коньдон но чакламызлэсь тросгес уз луы. Потребительской кредитъёс, соос калыкен тросэн басьтэмын, но соосты ворсан понна улосчиосмы басьто мукет кредитъёс. Озьы бере, экономистъёс азьланьзэ чакласа пусъё, луыны быгатоз кредит дефолт. Нош со озьы ик вера, экономика одӥг интыяз сылоз. Эшшо но мургес учконо ке, кунын улӥсьёс пӧлысь бадӟым люкетэз арлыдоос. Со сярысь ик вера пенси законодательствоын вылысьтыз вылаз кутӥськись воштӥськонъёс. Нош ужась муртъёс ӧжыт бере, вераны уг лу экономикалэн ӵаляк азинскемез сярысь. Вакчияк тазьы пӧрме. Мар возьмано туннэ улонлэсь? Та юанэн вазиськом куномылы. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Пётр Витальевич Антонов, гурт ужъёсъя академиысь доцент. Ӟечбуресь. Умоесь. Нырысетӥ ик юан. Выльысь будо бензинлы дунъёс. Ма муген? Точка, асьмеос пырим ВТО организацие. ВТО. Солэн уставезъя озьы кулэ. Асьмеос ке шуом, вузаськом газмес, мувӧймес кунгож сьӧры. И мукетсэ вузаськом асьме кун пушкын, соослэн дунъёссы мед луоз огкадесь. Берпуметӥ арня вискын, толэзь куспын долларлэн курсэз будӥз 8 процентлы. Вуиз 35 но 50 манетозь 1 доллар понна. Та пумысен кылдэ кышкан, асьме кунын но будозы дунъёс шуыса. Мон тазьы шуысал, кызьы ке шуо экономистъёс, асьме манетлэн курсэз пичи ке, солэн номыр но аламаез ӧвӧл. Малы ке шуоно, тани кин ке ужа асьме кунын, уж бергатӥсьёс потто товар. Соос басьто топливо, басьто сырьё, уксёен басьто, асьме манетэн басьто. Потто товар. Вузало кун сьӧры, кунгож сьӧры ассэ поттэм товаръёссэс. Солы басьто долларовен или евро выручкаен басьто доход. Татын вузаса, берыкто манетлы. Бадӟым кылдэ доход. Вот солэсь пӧртэмзэ, соос быгатысалзы или быгато поныны асьсэ техниказэс воштыны, басьтыны выль оборудование, адямиослы, ужасьёслы тырыны тросгес уждун. Дунне вылын весь верало: кризисъёс, дефолтъёс, девальвация, оло мар но, сыӵе кылъёсты адями курданяз соослэсь. Тани опять али верало, 14-тӥ, 16-тӥ аръёсы луоз девальвация рубля, шуо. Мед луоз девальвация, номыр но солэн аламаез ӧвӧл. Тани тодӥськом ни: Китай, Польша, Австрия, Венгрия, Румыния, мукет кунъёс. Ну, шуом, Австрия, со дуно, то есть, ну, бай луэ кун, да, шуом, Венгрия, Румыния, Польша, Вьетнам но, шуом, сямен. Соос ортчизы таӵе вакытэз, куке асьсэлэн валютазы туж пичияз. Но соос та уждурез быгатӥзы асьсэлы умоен берыктыны. Куке кунын валюталэн курсэз пичия, значит, со интые, солэсь мылкыдзэ уже кутоно. Умой, солэн умоез но вань. А кытын умоез вань солэн? Адями же кышкало, если солэн уксёзы вань ке, то есть со уксёлэн дуныз пичияз ке, соос уксёзэс ыштозы шуыса. Тани учке. Тани, шуом, манетлэн дуныз ке, ну, доллар сылэ ке, шуом, 33 манет сылэ ке вал, шуом, будоз одӥг манетлы. Луоз 34 манет сылэ 1 доллар. Одӥг манет будэм доллар понна, курс будэмез понна бюджетэ пыре 190 миллиард манет. Одӥг манетлы будэ ке асьмелэн манетлэн, ну, пичи ке асьмелэн манетлэн курсэз, бюджет басьтэ 190 миллиард выль барыш. Алама мар-а со? Со сяна, тани шуиськом ни, асьмеос вузаськом кунгож сьӧры трос товаръёс, ну, шуом, газ, нефть, писпу, ну, есть коръёс, материал. Но со сяна, со вот таӵе али югдур кылдытэ асьмелэсь экспортлэсь структура воштыны. Давайте вузалом не сырьё, кудӥз ке дунтэм мынэ, а вузалом уже бензин, а не нефть. Шуом, вузалом, шуом, не нюлэс, а готовый полуфабрикат, шуом, листъёс, ДСП, там, ДВП, фанера, мукет арбериосты. Вузалом туж наукоёмкий технологиосты вузам, асьме вань сыӵе кылдытон. Кылдытэмын Сколково. Ужа нанотехнологиосын ужась предприятиос. Соослэн вань мар сётыны кунгож сьӧры товаръёсты. Асьмелэн кадь ческыт ӧвӧл сиён-юон поттэм арбериос. Тани трос тодмоос уло Испаниын, Франциын, соос шуо: Петя, милям пе ӧвӧл номыр натуральноез, ваньмыз химия, консервантъёс, красительёс. Кыӵе мон бертэм потэ Россия, Удмуртия, кытын ке вӧй, чын-чын вӧй, йӧл, йӧллэн шӧмыз вань. Нош соослэн ӧвӧл натуральной продуктъёссы. Соин валче асьмелэн вань туж умой, ну, положениемы. Вот со химиез воштыны натуральной юонъёсын. Пётр Витальевич, вот валасько мон, ярам, Россия вузалоз кунгож сьӧры, солы луыса, то есть уксёмы асьмелэн, манетмы, шуом, пичияз ке но, доллар будэ бере, валамон, бюджетэ уксё лыктоз. Но мукетыз юан: уксё пичия бере, асьме рыноке пырись товаръёслэн дунъёссы же будо. Будо. Но если асьме уксёмы дунтэм бере, асьме же басьтӥськом сое всё равно бадӟымгес дунын. Ну вот, соин шуиськом. Асьмеос ке басьтӥськом импортной товаръёсты, соос луо дуноос, дуноесь, дуногес луо. Адями быръе, мар басьтоно, дунтэмгес товарез или дуногес басьтоно товарез. Дуно ке, шуом, луоз товар импортной. Дунтэмгес солэн, асьме поттэм товарлэн, чотын ик сылӥсь товар, басьтоно дунтэмзэгес. То есть импортной товаръёсты ум басьтэ. Или басьтом ӧжытгес басьтом. Соин ик лыктыны кулэ ӧжытгес импорт. Мукетыз алама. Тани куке Центральный банке пуксиз Эльвира Набиуллина, со воштӥз политиказэ банклэсь. Куке манетлэн кутскиз усьыны курсэз, тани январь толэзе куспын вань вузамы вал 8 миллиард доллар интервенциосын. Банк, асьме Центральный банк туртте манетлэсь дунзэ кутыны, соин валче рыноке поттэ бадӟым долларовой масса. И вузамы вал 500 миллион евро. Но интервенциос алама ӧвӧл, со весь кутӥсько уже. Со кылем арын но, туэ но луозы. Но со сяна, тодӥськом ни, кылем арын Банк России туж трос банкъёслы келяз, лицензиосты ӧтиз. Банкъёс ӧтизы лицензиосты. Адями кышкан кутскиз. Уксёез кинлэн ке вань, понэ асьме ужась, асьме ужан, кунын ужась банкъёслы счётъёсы понэ. А банкъёс, ну, ужамысь дугдо. Ужамысь дугдо. Уксёез адями ыштэ. Соин ик ӧвӧл ке довериез асьме банкъёслы, со туртте уксёзэ поттыны кунгож сьӧры. И вот шуиськом, каждый ар асьме будэ но будэ отток капитала. Асьмелы кулытыны кулэ сыӵе учыр, адямилы мед луоз выгодно асьме банкъёсы понны уксёез. Поттыны не кунгож сьӧры, а тырыны асьме банкъёслэн счётъёсазы. Ну, вераськонэз мыно али со банкъёсты эскерон и лицензиосъя ужъёс таяз арын но азьланьтӥськозы шуыса. Азьланьтӥськоз. Ну, со сыӵе мынэ ужан, банкъёслэн ведь трос, туж куронъёс пукто банкъёслы. Ликвидностья, прибыльёсъя, рискъёсъя. Банк ке уг ке тупа та нормативъёслы, Банк России быгатыны басьтэ солэсь лицензия басьтыны. Соин ик туж учкыны кулэ адямилы, кин ке туртте или вань быгатонлыкез уксёзэ поныны банклэн счётаз, кыӵе банке пононо. Мед луоз со банк федеральный, мед луоз со банк универсальный. А нош тани пичи региональный банкъёслэн туж кышкыттонлыксы бадӟым. Уксё ыштон понна. Конечно, тодӥськом, что 700 сюрсэз со страхуемый часть вкладлэн, соиз уг ышы. Но соиз бадӟымез, соиз ӝуаны быгатэ, ышыны быгатэ. Соин ик пононо, вань ке сыӵе быгатонлык, не одӥг банке, а кык-куинь, мед луоз со вискын, мед луоз со вискын банкъёс, государственный банкъёс, ну, банкъёс коммерческий, кытын ке вань капитал, частный капитал но. Мед луоз банкъёс, кытын ке пыремын кунгож сьӧрысь капитал, тани шуом. Асьме кунын трос ужало мукет кунын поттэм банкъёс. Асьме кунын но вань соос, Ижын но вань соос. Соин ик учконо, кыӵе банкъёслы поно уксёез, и соин валче уксёез утён понна, кинлэн ке вань сыӵе быгатонлыкез, утёно уксёез, возёно куинь, шуом, корзинаен. Куинь, шуом, курег улын. Кытын ке курег куке пуза, уксё мед будоз шуыса. Мед луоз манетэн но, долларен но, евроен но. Адямиос, ну, шуом, оскыса, тросэн басьтыны кутскизы потребительской кредитъёсы. Тросэз ӧз ворме со кредитъёссэс ворсаны. И мукет банкысь басьтыса со мукет кредит, ворсаны туртӥзы со нырысетӥ басьтэм кредитсэс. И вот вылысьтыз вылаз. И али экономистъёс верасько со выльысь дефолт сярысь. Вот как раз, шуом, кредит дефолт сярысь. Со шонер-а вераськон, кызьы малпаськоды? Та ужпум асьмелы выль ӧвӧл, тодӥськом ни, али мынӥсь кризис 2008-тӥ потӥз Америкаын, куке трос банкъёс сётказы адямиослы кредитъёс, адямиос ӧз ни быгатэ соосты берыктыны. Таӵе асьме кунын луиз положение. Кылем арлэн пумаз адямилы сёткам кредитъёс, адямиослы гинэ, не предприятиослы, организациослы, а адямиослы, частной адямиослы 5 триллион манет луиз. Со ӝыны бюджетлэн быдӟалаез луэ. Асьме бюджетэ ке пыре доходъёс 10 триллион пала, 5 триллион сётэмын адямиослы кредитъёсын. Мон малпасько, та вот рыноке лэземын туж трос алама банкъёс. Ну, банк, шуом, со даже не банк, а вот банклы кельшись ужбергатӥсьёс. Шуом, финансовое решение, домашние деньги, мукет сыӵе вань адямиос, ужбергатӥсьёс. Кудъёсыз ке сёткала адямиослы кредитъёс 1-2 процентлы нуналаз. Адямилэн вань быръёнэз: или мыныны нормальной банке, вайыны туж трос документъёс, ну, доход сярысь справкаос, вайыны кулэ поручительёс, вайыны кулэ обеспечение, там, шуом, залог или страхование. Солэн туж трос, кема солы ортче время, со понна кулэ трос дыр. Нош мынӥськод кыӵе ке но сыӵе лохотронэ, сётӥськод одӥг документ, паспорт, ортче 20 минут, басьтӥськод кредит. Ну, вот, 1-2 процент. И со понна дун тырӥськод, туж бадӟым дун. Вот, шуом, басьтӥм ке одӥг манет, одӥг манет. Со берыктӥське ар понна 730 манетэн. Одӥг манет ӧд ке вовремя ӧд ке сёты банклы, одӥг манет будоз 730 манетозь. Адями сое уг вала или туж луэ щедрой, дась куке асьтэос дунзэс сётыны банклы. Соин ик малпасько, али кредитлэн дуныз мед луоз адямилэсь, мед валалоз адямилэсь дунзэ. Мед луоз 15-18 процент. Мон тазьы шуысал, адямилэн ке вань быгатонлыкез лыдъяськыны, конечно, басьтэ ке толэзяз, шуом, ну, 10 сюрс или, ну, 20 сюрс, любой кыӵе ке но доход басьтэ. Тыронэз, одӥг, вань кредитъёсын тыронэз мед луоз ньыльмос гинэ процентэз. Ну, 25 процент бюджетысь, семьяысь бюджетысь мед тыроз кредитъёслы. Солэсь тросгес ке, адями куртаны кулэ ни, басьтыны кулэ ӧвӧл ни солэсь тросгес. Вот мар верасалды огшоры улӥсьёслы? То есть кыӵе али вамышъёслэсь утиськыны кулэ, кыӵе вамышъёслэсь тыны кулэ ӧвӧл? Ну, вот, шуоно ке, кредит пумысен басьтоно ӧвӧл туж дуно кредитъёсты. Мон шуи ни, 20 процент со уже, шуом, вӧлдэт, потолок. Солэсь дуногес басьтыны номыр но ӧвӧл причина. Пичигес. Собере тӥни, кинлэн ке вань уждун, люканэз, уждунзэ люканэз, возёно, ну, шуом, куинь-ньыль интыын. Шуом, ӝыныез, шуом, или как, кыӵе ке но люкетэз банкын, долларен, евроен и манетэн но. Конечно, одӥген гинэ возим ке, одӥг интыын ке ваньзэ поним ке, со ышнонъёс луозы тросгес. Та вал кыкетӥез. Ну, куинетӥез, мон озьы шуысал, басьтоно быгатэмъя, ну, улон инты коркаос. Асьме улыны кулэ но, отын ум но ке улэ. Со нылпиослы, мукет поколениослы луэ инвестиция. Нош али басьтэм бере, сое сётъяно, ну, арендае, шуом. Солэсь басьтӥськод уже опять рента или арендная плата. Сое валаса, тани, шуом, кин ке быгатэ, мед басьтоз недвижимость. Музъем, юртъер или многоквартирный коркаысь квартира. Сётъялыны кулэ арендае. Малы солэн аламаез? Номыр но ӧвӧл. Туж бадӟым тау юанъёсмылы валэктон сётэмды понна, туж бадӟым тау студие вуэмды понна. Бадӟым тау. Нош асьмеос дышем сямен арнялы вакчияк йылпумъянъёс лэсьтом. Экономикалэн шугъяськонъёсыз выламы уг на шӧдӥсько. Кӧня ке гинэ ужез кылемын на, бюджет удысын тыршись ӧнерчиослы чаклам кыкетӥез юртын. Корка пырон шудыны луоз ни тулыс. 60 улӥсьёс пӧлын удмурт театрысь егит артистъёс но. Удмурт театрысь егит артистъёсыз улон инты бертэмзы бере ик висъялозы шуыса оскытӥзы вал. Ӧз пӧрмы. Та дырлы одӥгъёсыз соос пӧлысь общежитиын уло, мукетъёсыз мурт квартираын. Но та арня вискын шумпотымон ивор вуиз. Шараямын вал, кин улоз бюджет удысын тыршись ӧнерчиослы ӝутэм кыкетӥ юртын. Списоке пыризы ваньмыз егит артистъёс. Новая система отопления. Вот вам, пожалуйста, регулятор. Будете пользоваться регулятором тепла. Одӥг комнатаен котькудзылы соослы квартира. Али вераськиськом, милям служить карыны кошкизы куинь кузя, куинь пиосмы. Чтобы соослы но куиньзылы ик квартира висъяны. Мед луоз, соослэн армиысь бертӥзы ке, тани ар гинэ служить каро ук али, ар ортчыса соос сӥзьыл бертозы милям театре, кытчы пырозы, кытын улозы соослэн, мед луысал соослэн асьсэлэн квартиразы. 400-лэсь ятыр шаерын улӥсьёс мылкыдзэс усьтӥзы. Ваньзы соос удмурт кылэз дышетыны малпало. Та лыдпус шараямын вал кошкись арня вискын ортчем пумиськонын. Матысь куинь толэзьзэ Ижкарын гинэ ужалозы 10 группаос, одӥгез но курсъёсы гожтӥськем адями палэнтэмын уз луы. Нырысетӥ пумиськонэ ваньмыз лыктыны ӧз быгаты. Люкаськизы ог 100 мурт. Вазиськемъёс пӧлын 14 аресысен кутскыса 50 аресозь. Курсъёс ужаны кутскозы ни матысь нуналъёсы. Мылкыд карисьёс куинь толэзь ӵоже удмурт кылэз дышетозы. Со сётэ нырысь платформаез, базаез. Нырысь ик ми сётӥськом ӧжыт лексикаез, грамматикаез, ӧжыт кыл кыл тодон, сыӵе навыкъёсты. Собере мед ачиз адями быгатоз ини сое тодыса, нырысь ик кутскыса, ачиз мед азьланяз дышетскоз, мед вамыш лэсьтоз вераськыны. Таӵе тодметъёсын тодэ ваёнъёсамы кылёз ортчись арня, нош малы ке шуоно, выльысь эфире потоз 7 нунал ортчыса. Ӟеч луэ.